Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni Vakaraubuka siga nikua. Oti ni aua ni Vakaraubuka siga, na kena vakatetaba tu na Boeing 747-400 na Vakaraubuka siga Airways. E aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni nei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalobula. Alisi. E qo de Mesi Kakaya. Meu sa bula re. Meu sa bula re, a masi ni vanua. Meu bula re. Marama naita. Io. Sa mani bula tu yani, vinaka vei kemudrau na nomudrau mai, nomudrau mai, nomudrau vakawari mai. Ena nodra nanumi tiko na lewe ni vanua na veimama ga ni aua qo. Ena aua bibi ni veivakalasai. Ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Dua na playmaker na bado ni matimi South Africa o Stick. Dau coba tu ga o koya na nona koto i loma. Ia. Ni draki batabata. Ia, dina sara, dina. Draki batabata, na draki dodonu maka tiko, ni vei keda sa vakawari tiko e vale. Vakavinavinaka vei kemudrau ni drau sa dodonu mo drau suka, drau vakawari tale mai. Nanumi tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Moniti kei na Vakaraubuka. Totolo na toso ni gauna ka tiko ni siga nikua. E sega ni rawarawa tamana levu, e sega ni rawa meda tu vaqo, meda vakacabora e dua na yaqona se kamunaga vua na gauna me wawa. Right. Sega ni rawa. E sega ni kerei vakavanua. Io. E sega tale ga ni tarovi koya e dua na gacagaca rerevaki e vakayagataki ena gauna ni veivaluvaluti. Me tarova na gauna. Ke sa vaya tu ya nona cici o koya. Kena ibalebale o keda ga da vakadavori keda yani. Io. Ena nona laini ni gauna. Donu na, sega. Io, e rua ga na ka e sega ni rawa ni da tarova. Na tubu ni ua, na veisau ni ua mai wai vata kei na time. Dina sara. Koya meda na cakacakataki keda tiko yani kina o keda eda bula tiko ena vuku tale ga ni noda veiqaravi, vuku tale ga ni na vakabula. Qo na gauna qo sa vakabutari tiko na vakayakavi, vakatotolo sara, vakusai tiko na ena vuku ni draki batabata, baleta me qai suka ena ta sa buta tu mai na vakayakavi. Kena na gauna qo me vakatakatari tiko ga. Volevu. Baleta ni sa draki batabata vaqo, so na gauna na kena na keitavi, kena ka na sini me vakatakata. Ena vaka na waiwai ni dadra na mataka lailai. Ia, na vadu. Ena vadu. E cevata tu, e? E cevata. Io, tani sa lako mai ya, ni sa maca mai na yaqona ke cevata se cava. Ia. Lako ga mai vakamawe. Kasere ya. Kasere ya, na uro na ka kece ya, vavaku i loma. Ni da kania tu na dela ni vosota, baleta na marama tina, so vei ira, so vei ira. Dina. Sa so era sina era vutucoqa na lomadra ena loloma. Dina, dina, dina. Ke mani o cala, se o sa vakarautaki tu na vakayakavi o qai lako. Right. O lesu mai, e rawa ga ni na yalo vinaka. Io. E rawa ga ni vakatakatara na kemu. Io, right. So, sega. Io. Ni o qai lako mai o sa kila tu ga na drill. Io. Ni sa lako levu ni yaqona, right, lesu mai o na qai mai cakava ga na kemu. Donu. Io, so na gauna ni qai tauvimate na turaga tama sa baleti kemuni sara ga. So na gauna baleti na. Sega, baleti kemuni, baleta na, o na gauna ga sa buta kina na vakayakavi, sa saga sara ga me caka na ka na baleta o na tale ga e veicegu. Kevaka qo lo tava na bosi ni lotu. Sega, o ta, bosi ni lotu, rawa ni veimama ga ni aua, oti na veimama tale ni aua ya, rawa ni lako tu na gauna yaqona. Socialize. Sega, e sa sega sara ga ni qai rawa ni kevaka e cakacaka o na. Io. Io, o ta sa na mai vakatakata. Okay, o beitaki ta, o beitaki keimami, ni o keimami ga keimami sa vakavuna ga neimami tauvimate. Alright, dina. Io, vakacava ke o ni tauvimate kemuni, o na beitaki cei? O na e na yaga me na tauvimate, baleta o na e cakava na cakacaka tale ga ni ta. E na tauvimate o na ni tauvimate na kena gacagaca. Me stop kina na tauvimate. Draki qo ena stop. Ena bulabula ga na. Ena bulabula ga nona. Ena taucoko tiko na veiqaravi e vale. Right. Na gauna me qai tauvimate kina nona, ya sa karua tiko ni dua na velau ni katokatoni. Bulia ya, e sega ni taucoko na veiqaravi. Na cakacaka o ta, sa na sega ni taucoko na veiqaravi. Ai, o keimami na ta, ni na ta ga. E so vei kemuni na ta. A sega o iko. Ia, dua na ka bibi ya, meda dau veivuke. Dina, dina, e sega ni vasaqa, sega ni sasamaki, right, sega ni raici ira na isolisoli e nodra ga vakatabakidua na marama. Right, dina sara. O keda tale ga e tiki tu ni noda dau gole tale ga ni meda lai veivuke. So na gauna, o keda vaka meda dau vakafinisi tu, e. Sa raici na ni sa cakava na noda, vakaevei no na kila vinaka mai. Aci. Sega, na cakacaka, ni cakava, ni na cakava na, e vaka qo. Dua na kena ivakaraitaki qo. Kevaka e sa na gole mai o ta i vanua ni cakacaka. Alright. Gole mai vanua ni cakacaka, qai raica o na ni lutu tiko e dua na iji beka ni katuba mai vale. Lutu tiko e dua na soti ni buluka. Ena sega ni na waraki ta me yaco yani, o na ena saga e dua na gaunisala me na tubu vinaka kina na, right, na iji. Ia ni tiko i cake. Io, o na ena cakava, cakacaka tale ga ni turaga, cakacaka ni na. Alright. Io, o ta. Io. Vakatabakidua o ta. E so mada ga na gauna e vasaqa o ta ka ma taucoko na isulu ni kana ni valenikuro ni na. Baleta. Baleta gona na sakasaka ya tiko vei ta. Na nona waqa paramasi. Ia na sakasaka ya sega ni raica o na na matai ni gauna. Io, na sega ni raica. Na gauna. O na raica na matai ni gauna, maqosa. Io. Na matai, na gauna se bera kina mai o ta. Io. O ta e kila na vanua e biuta kina na nona sote, kila na vanua e biuta kina na nona beleti. Qai tiko na. E sa luva vei ta ga na sote ni ta. Sa vaka sara na gauna o ta. Io. I vei na noqu beleti? Io, baleta na beleti e dau luva. Io, o cei luvata? Na gauna qo. O ni luvata, taro. Na gauna se bera ni ka kina, na se qai rau veitini vou kina. Na qai veitini vou ya se qai na yaya dua vinaka. Io. Ia sa dua ga ni sa tu makawa sa dede. Io. Sa na vaka vakavinaka. Ia na cava e sega ni bulataki tiko kina na bula ya me vakadua, vaka. Sa na vakayagataki kina ko na formula ya, na ivukuluku ya, me na qarava ya. Right. Ai, sa qai dua na cakacaka oca, e? Na vakamuri kemuni na turaga, sa dua na cakacaka oca. E oca vakacava? E oca na vanua. Au sega ni vakabauta ni oca lisi. E, ia mai. Baleta qo ni vakasolo kakana na digu vaka lako tu ga mai. Qo sa balavu na bula. Io. E sa qai tukuni mai na oca. Oilei. E sega ni tukuni mai na imatai ni gauna. Sega, na vuna au rawa tukuna tiko yani kina qo, me da bau nanuma toka me vaka ni sa lako tale gunu yaqona na lesu mai. Io. Vakatakatara vakataki iko na kemu, cakava na kemu. So na gauna me qai beso na, me qai beso na, me qai beso na, sa dua tu na cudru levu e tarai. Io, io, na kuri bata tari dei tu ga ko na yalayala. Ena gauna vinaka, ena gauna ca. Io. Ena bula vinaka, ena tauvimate. Na taro. Ena draki vinaka, ena draki ca. Ena siga levu tutu, ena bogi levu tutu. Kevaka sa rawa ni na laki vosota toka o Ta ena vica na aua na dabe toka vanua ni gunu yaqona. Io. 5 ga na miniti kei na 10 na miniti na vakatakatari ni kena. Ia na kerea o Na e dua na ka, o Ta na vosota ga. Ena vosota ga baleta ni nona itavi. Ni na cakava. Na kena sega ni taro ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for more ones worth sharing. Blink and you'll miss the costume change. Straight from the Moulin Rouge in Paris, duo Aussie Bella make their Fiji debut at Fiji Showcase 2026. Aerial skills, flying pole, hand balancing, jaw-dropping quick change illusions, world-class acrobatics like you've never seen. Catch Danny and Sasha live on the Vodafone External Stage. Vodafone Arena, 19th to 27th June. Don't miss the magic. Get there. Everything you want all in one place. Check it out. 19th to the 27th of June, Fiji Showcase 2026 at the Vodafone Arena, Suva. Fiji Showcase, Fiji Showcase. Sa vinaka ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokani voli mai na yakavi vinaka nikua. Levu sara na qito e vakayacori na noda vanua mai vanua tani. Dina sara. Qo tale na kena mai tekivutaki tu na macawa sa oti na FIFA World Cup. Ka levu na timi era veitalanoa kina, dua na ka ni timi dredre rau sota vata kei Jamani, 7-1. 7-1. Ena mataka vinaka nikua. Io. Au sega soti sara niu tara rau vinaka. Timi dredre. Ia, vaka e vu tale ga vei au na yaca ni matanitu ya. Matai mada ga ni matai ni vola, matai ni vola ni timi na yaca ni timi. E tiko vaka na alphabet. E yaca ni matatimi tiko ya, dua na qito vinaka rau vakayacora. Bau tale ga kina nona mai druka tale ga na matatimi ni Bua, qo na vanua Championship. Vua na matatimi ni Taveuni. Varua. Wow, sa kune tu qo qito, sa. Vaka vakadomobula kina na matatimi ni Bua qo, Tamada Levu. Kemani ratou druka vakatini se 100. Na tucake vaka 100. Sega, e vakaraitaka naita na bibi ni dalu ni Bua. Sega, tou lai madumadua lai kemudou. Sega ni rawa. Ia, ni sa dou druka varua. Qai dou vinakata mo dou qalo wasa tiko mai vaqo e Viti Levu. Qori se tiko ga mai Vanua Levu. Sa yaco i Taveuni, sa druka varua. Ia, na. Ia, vaka mo dou qai takoso mai, sa qori vaka mo dou cabe ulunivanua. Ia, na ka e duatani kina gona au kaya. Ia. Ena sega vakadua ni na dua na gauna me na soro. Ia. Na davo. Io. Ena tu cake, me na sasaga cake mai. Ena sasaga. Io. Qo na veidina kina na italanoa ni turaga naita Mike Radua. Na cava? Davo vakarua. Io. Da katolu ni nona qaqa. Io. Baleta ni sega ni na kena ikasa. E sega, ena mai qaqa tale ga na matatimi ni Cakaudrove vei Macuata ena kai 18 kei 15. Io. Mai Cavakoso, mai Tini Botailevu na qito. Io. Nodrau na matatimi ni Tavua kei Rewa. Right. Dua na ka eda vulica tale ga kina na levu sara na ka, levu ra volavola kina. Dina sara. Eda vakanuinui vinaka tale ga Super Rugby semi final. Io. Mai qaravi tale ga na macawa sa oti, qaqa na matatimi ni Chiefs vua na matatimi ni Crusaders, qaqa tale ga o Hurricanes vua na matatimi ni Blues. Kena ibalebale, o cei? Crusaders. Io, sa davo. Io, sa musu tale ga. Io, sa da qai raica vakamalua. Io. E rau sa na final oqo na matatimi ni Hurricanes. Koya sa laveta oti vakadua na bilo. Sa dina. Ena 2016. Na matatimi ni Chiefs sa qaqa oti vakarua na 2012 kei na 2013. Ni raica vakamalua na vica na yabaki sa oti, mai na 2023, kauta cake mai me na yacova na yabaki qo. Io. Qo sa ikava ni gauna vua na matatimi ni Chiefs. Me fainala voli kina. Ia, e dua ga na timi dau mai vakatatawa voli vua na matimi Crusaders. Io. Vata kei nodratou fainala dua na yabaki ya, vata kei Blues. Right. Ia rau sa dodo ruarua. Right. O cei tale ena rawa beka vua na matimi Chiefs me na laveta na bilo ena yabaki qo? Io, Hurricanes. Macawa qo, macawa qo. Io, na macawa qo, Hurricanes. Koya e liu tu na ituvatuva ni Voidi. Right. E dua tale ga na timi e dredre sara tu ni vakadrukai ni dau vakayacori na qito edratou rara. Io. Macawa sa oti, o Crusaders e lai saga mai Hamilton. Ena rara vei Chiefs, right, sega ni rawata. Io qo. Na final sa lai vakayacori na nodratou rara o Hurricanes. Right. Wellington beka. Se o cei na yaca ni rara eratou na vakaitavi kina. Io. Eratou na lai saga. Io. Baleta qo sa rau ruarua qo rau sa karamaca ruarua tu. Karamaca, karamaca. Dua se rawata sara 2013. Dua se rawata sara 2016. Right. Kena ibalebale, macawa qo na sota. Dua na qito vinaka, dua na qito vinaka. Vale vinaka teni vei ira na veitimi so era sa lasika cake tu qo, vakabibi o ira na gone iTaukei. Io. Era qito tiko na veitimi ni Super Rugby, o Sevurisi, au raica toka na nona qito na macawa sa oti, totoka vakaoti. Ia na macawa qo, na vanua era sasaga tu mai kina na veitimi taucoko, o rau qo rau sa lasika cake. Basika. Kena ibalebale qo e dua na qito ni qito na vakacairi na macawa qo, vakanuinui vinaka tu vei ira na timi e rua, Hurricanes vata kei na matatimi ni Chiefs. Io. Ena fainala ni Super Rugby Pacific ena mua ni macawa sara ga qo. Sa voleka na soqo levu ni showcase. Na soqo levu ni Fiji Showcase sa tu sara tu ga qo e matada. Sega ni cegu na matasere na vuli sere na veisiga. Back to front. Back to front. Kena liuliu qo tawa madrali. E, o kemudrau. Io, sega ni cegu na itutu tale ga ni veisureti vei kemuni, eratou na veivakamarautaki tale tu ga kina malumu ni tobu na Vukura, Tavuki Build. Right. A Waikula ni matanisiga vou kei Tavua. Sa ni dela i Lomai. Sa dina. Ia, era vakaditaki. Right. Eratou sa veivakamarautaki tiko ena soqo levu ni Fiji Showcase. O cei ko na dau vodo basikeli qai viritaka na bisi cake? Piva. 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 Turaga ni Brazil, na turaga qo, right, sara tiko mai Brazil, ena mai vakatasoso. Yabaki sa oti, vakavu levu sara vei keda na vuvale, eda tiko ena, eda talitaka na nona vakaitavi. Qo kena nona vakatasoso, qo tale ga vata kei rua na dau danisi, qo ko rau na dau soli vukivuki ena dela ni stage. Rau se qai matai ni gauna me rau na butuka mai kina na noda vanua. Rau na tiko tale ga, rau gole mai Australia, e? Rau na Bula male, dela ni stage, kedatou back to front. Na back to front qo, sa koya ga ya, sa rogoca na, sa biu mai na schedule. A biu mai. Vakarauwai. O? Bogi ni Vakarauwai. Vica ka loko, 12. 12 me lala. O, se bera ni vakadeitaki tiko, e? Se bera tiko ni vakadeitaki, dua ga na program soli mai. 7 kei na 8 na bogi ni Vakarauwai. Right. Back to front ni kea. One love. E, so na sere sa practice. Veimataqali, koya ga na sing along song, bau kina vica na ka buli tu i loma qo, vica na lagasere va noda vasu. Io. On tale ga na remix, vata kei na laga levu. Right. Io. Na gunu yaqona ni lesu ga mai na teitovo. E, ka vinaka kina ni keitou live band. Wananavu. E levu era cakacaka tu ena loma ni kabani qo, na Communications Fiji Limited. Tu na talent ni qiriqiri. Io. Na dramu, na lead, na bass, vata kei na lagasere, o ratou na neitou kirimu. Ratou sa qo, o tubuna qo. Kirimu ni cava? Kirimu ni bata. Ratou na vakaitavi tale tiko ga ena siga Vakarauwai sara ga qo. Vakatukuna qo tasere, tou na sere vakaukauwa, kala sere vakaukauwa. E cava? Rai ni tuba, sa tawa mai na tuba. Io. Qo sega ni kilai o ratou ga tu i loma, ratou sa tawa na tuba. Cava kena na nomu ceva na yakavi vinaka nikua, na vaka tiko na soqo levu ni showcase, Fiji Showcase, tekivutaki tiko ena siga Vakaraubuka sara ga qo, ka na qai cava tiko ena siga Vakarauwai ena macawa ka tu mai. Na veitokoni vinaka ni Punjas, Snack Crackers for moments worth sharing. Ia, Vika Qalobula. Alisi. E qo Demisi.